Sa headlines kan mga barata, mga saradit na ekipahe kang DPWH na kaya maglinig sa mga creek kan syudad kang Naga, iwinalat na sa syudad. PNP, inalalayan ang mga residente sa Albay na nagbalik na sa saindang mga barangay. Kampana kan chapel sa barangay Bagong Bayan Sur, syudad kang Naga na pinaghabon, imposible nang mabawi asin maibalik. Duwang dating rebelde sa Kawayan Masbate, voluntaryong nagsuko sa militar. Uya ang mga barata sa aldaw na ini. Ako po si Chris Palomania. Mga bagong bakal na ekipahe kan DPWH na magagamit sa paglinig kan mga saradit na creek sa Naga, personal na pinag-turnover ni DPWH Secretary Vince Dizon kay Mayor Leni Robredo. Ang detalye sa report ni Melvin Machado. Sarong sadid asin dakulang bakho ang pinag-turnover ni DPWH Secretary Vince Dizon kinaga City Mayor Len Robredo sa liwat kaning pagbisita sa siyudad ni Naga, ngunyan aldaw. Ang duwang ekipahe kang DPWH ang magagamit sa paglinig kang mga saradit na creek asin kanal daday kaya kang darakulang equipment kang DPWH. Parte subot ini kang padagos-dagos na Oplan Kontra Project kang gobyerno nasyonal katuwang ang mga lokal na gobyerno sa enterong nasyon. Apera sa siyudad kang Naga, may dadarohon man subot sinda sa probinsya nin Camarines Sur. Magta-turnover kami kay Mayor Len ng mga equipment na bagong bili ng DPWH Central na magiging permanente na dito sa Naga. So, yun ang kasi ang policy natin based sa directive ng Pangulo na lalo na yung mga flood-prone areas, kailangan talaga ng mga specialized equipment for clearing yung waterways natin. So, dito sa Camsor at sa Naga, sa Camsor sa probinsya, meron din tayong ilalagay na dedicated doon. Pero sa Naga, since alam naman natin talagang catch basin yung city, so, napakatagal nang hindi nakiklear ng mga waterways ng DPWH. So, meron na tayong dedicated equipment ngayon. Initially, isang malaking backhoe, tsaka isa ito yung maliit. Kung maaalala ninyo, nung nagpunta si Presidente dito, merong mga maliliit na creeks tulad nitong Sagop na hindi kayang pasukin ng mga malalaking equipment. So, sobra man ang pasasalamat ni Mayor Len Robredo sa DPWH, hulit na may magagamit na subot sinda sa paglinig kang Sagop Creek. May gamit man subot ang City Engineers Office alagad, mayo sindang amphibious equipment. Tuloy-tuloy ito eh. Tuloy-tuloy walang kasi katapusan niya. kahit nalinis mo na, yung desilting talaga nag-accumulate over time. Kaya sabi ni Sec, iiwala daw nila yung equipment dito. Malaking tulong yun for us. Kasi yung gamit natin, meron naman tayong backhoe, pero wala tayong amphibious eh. So yung backhoe natin, parang kumukuha siya nagde-desilt siya from the land. Paminsan hindi na talaga kaya. So yung amphibious na pinahiram sa atin, even yung malaki, sobrang laking tulong for us. Mientras tanto, may itatao pang mobile pump ang DPWH sa syudad. Magagamit man ini sa mga hababang lugar na madaling bahaon, alagad haloy magkulpa ang tubig baha. Para sa GNN TV48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, paglilinig sa Sagop Creek gamit ang mga ekipahe kan DPWH, pinagpapasalamat kan mga punong barangay kan Concepcion Pequeña asin Triangulo digdi sa syudad ning Naga. Nagbabalik, Melvin Machado. Pag pinag-uurulayan ang Sagop Creek, dahil pwedeng dahil kabali ang Barangay Concepcion Pequeña asin Barangay Triangulo. Kabali kaya ang duwang barangay na ini sa pinag-aagihan kang tubig, hali sa parte kang Barangay Del Rosario. Ipinagpapasalamat man ni punong Barangay Francis Mendoza kan Barangay Concepcion Pequeña na nahahali ang mga nakakabara sa Sagop Creek. Maging si punong Barangay Raymond Arevalo kan Barangay Triangulo, tubod na makakabawas sa pagbabaha kang sa edang barangay ang paglilinig sa nasabing creek. Iniyo po, dakulang tabang po iniyo sa Barangay Concepcion Pequeña na nadidiklag po iniyo mga waterways ta. Iyan po pinakasolusyon lahat naman. Magmula sa maliit na drainage, papunta sa mga storm drainage, papunta dito sa mga Sagop Creek, dapat laging malinis siya.
Para man kinanay Shirley Rodriguez na nakaistarharani sa Sagup Creek dakulang kagianan subod sa senda kung mapapakarhay, malilinigan, asin makakabulos nin tultul ang tubig. Sa palibot kang Sagup Creek, manunutaran man ang mga basura na nasa gilid, asin ang mga harong na ang ati pwedeng direktang nagbabagsak sa nasabing creek. Mapakaray na po ni yung may lugar mi malaga na ning alert na po ta para magayo na po ang pag-agi kang daloy kang tubig. Mantang nag-iiskusar ang lokal na gobyerno nasyonal na babawasan ang pagbabaha sa siyudad kang Naga, responsibilidad man kan labang taga Naga na maging responsable sa pangangataman sa satuyang kapalibutan, siring kan tamang pag-apon nin basura. Para sa GNN TV48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Sa kasumpay na Bareta, tinanggal na ang district engineer na nakadistino sa 1st Engineering District kang DPWH Camarines Sur matapos ang sarong aksidente sa iyang nasasakupan huli kang kakulangan nin early warning device sa proyektong pinagigibo. Susog kay DPWH Secretary Vince Dizon, ang OIC Assistant Regional Director muna kang DPWH ang maribay sa tinanggal na district engineer. Sinabi pa ni Dizon na kaipuan igwang manimbag sa nasabing insidente, kabali na ang kontratista. Relieve na yung DE doon, and then we will be filing the necessary complaints against the contractor. And obviously, kailangan managot yung kontratista doon sa gastos din ng pamilya. Mag-OIC muna yung Assistant Regional Director na. Tapos maghanap tayo ng kapatid. Padagos sa mga Bareta, kinumpirmar ni Punong Barangay Francis Mendoza na susunodon subuot ang equity of the incumbent ngunya na barangay asinsangguni ang kabataan eleksyon. Mayo man ay hiling na problema si Mendoza kung mapuspone o madagos ang eleksyon sa bulan kan Nobyembre. Sa kuya, okay lang po sa kuya. Maray maraot po. Pero basta kita po, ang gigibuhon ta po, matrabaho lang po kita. And magsunod lang po sa gabos na yung sa panungod po sa election po. Sa iba pang Bareta, pinag-defer muna kang Committee on Franchise ang pag-aprobar kang renewal para sa 25 years na franchise kang Kasureco 3, hulita day subuot na simbag ang dakol na kahapotan. Susog ki Congressman Migs Villafuerte, ang kaipuhan mamatean kan mga taga-Rinconada ang magayon na serbisyo hali sa Kasureco 3. In kaso day maaprubahan ang hinagad na renewal kang Kasureco 3, day man subuot mawawa ranin supply ning kuryente ang Rinconada area. Bukas man subuot sa ibang gustong mag-apply para mamanihar ang kuryente sa Rinconada area. We have 3 more years, 2029, kahit sino pwede mag-apply. Ang importante, it was on record kanina, hindi mawawalan ng supply ng kuryente kung hindi ma-renew ang Kasureco. Nandiyan pa rin po ang poste, nandiyan pa rin po ang substation, nandiyan pa rin po ang supply ng kuryente. Ang pinag-uusapan dito, Kasureco ba ang tamang mag-manage ng kuryente? Sa samuyang pagbabalik, kampanang hinabun sa Barangay Bagong Bayan Sur, tinunaw na. Yan ang sinibapang nangingenot ng mga Bareta, digdilang sa GNN TV48 Naga Newsbreak. Different backgrounds, one premier education. Here, there are no borders. This is our school. This is our home. Beyond borders, beyond barriers, from Bicolano dreams to international horizons. NCF is where everyone belongs. Bilang magulang, importante for me na ligtas sila at masaya sa school.
At NCF, the energy just feels right. You come for the school, but stay for the people. Dito, we learn independence, pero solid pa rin ang support system. Sa NCF, bawat sulok may saya, suporta at pagkakataong maging ikaw. Invest in your dreams. We'll handle the innovation-powered excellence. This is how we lead the future. Seeing clearly shouldn't mean traveling far from home. At Cancer Eye Center, world-class care is right here in the heart of Rinconada and the Bicol region. With advanced diagnostic tools, ophthalmology specialists, and a team that treats you like family, we bring expert eye care, from children's screenings to managing cataracts, glaucoma, and diabetic eye conditions without the need for long trips. Because your vision matters, and so does your time. Cancer Eye Center, world-class eye care just around the corner. Every step I take today started long before this morning. I learned to code, to think in systems, to solve problems that matter. Hands-on, real world, built for what's next. Guided by mentors, backed by quality education. Because the future doesn't begin after graduation, it begins with the right foundation. Choose NCF, College of Computer Studies. Are you looking for quality healthcare education with hands-on experience to become future healthcare professional? Then your journey starts here. Welcome to Naga College Foundation, College of Health Sciences, the home of the next generation of healthcare professionals trained for excellence. Bachelor of Science in Nursing, Bachelor of Science in Medical Technology, Bachelor of Science in Midwifery, Bachelor of Science in Biology,
SAHS, students learn through state-of-the-art facilities, driven by artificial intelligence such as mini hospital, nursing proficiency laboratory, medical library, and ORDR simulation rooms. Guided by expert clinical instructors, we provide quality education and hands-on training to prepare students for a successful future. Setting the standard as they are the first ever in Bicol to earn Level 3 re-accreditation. NCF College of Health Sciences, your premier choice in global healthcare education. NCF, affordable quality education. Your future starts here. As you navigate your path, opens new pathways in business administration. In hospitality management. In tourism management. And entrepreneurship. NCF College of Business and Management. Find out where you belong. Sa pagpapadagos kan mga bareta, PNP Bicol inalalayan ang mga residente sa saindang pagbuelta sa kanya-kanya nindang barangay matapos ang halawig na pag-istar sa mga evacuation centers. Ang detalye sa report ni Melvin Machado. Matapos ibaba kang Phibox ang alert status kang Bulkang Mayon sa alert level 2 tulos man pinagpunan ngunya na aldaw ang decampment o pagbalik ka mga evacuees na nag-evacuar at nag-istar sa mga evacuation centers nin halos 7 bulan matapos ang pag-aalboroto kang Bulkang Mayon. Sa pagbuelta ka mga evacuees sa saidang kanya-kanyang barangay, pinag-antabayanan man sinda kan mga personay kang PNP Bicol para masiguro na salbado sinda makakabalik sa saindang mga istaran. Nakipag-koordinar man ang PNP sa mga lokal na gobyerno, PDRRMC, MDRRMC, Bureau of Fire Protection asin iba pang ahensya para masuportahan ng tultol ang decampment ngunya na aldaw. Kasumpay kay ni maski pinagtugutan na ang mga residentes na magbalik sa saindang mga barangay, pinapaalerto man giraray ang mga ini sa posibleng pagdalihig kang lahar in kaso makusog ang pag-uuran. Kabali na digdi ang mga nakaistar sa Miisi, Bunga asin Basud Galis. Higot pa man giraray na ipinagbabawal ang paglaog sa 6 km permanent danger zone. Inibisuhan man ang gabos na residentes na pirming mag-antabay sa mga anunsyo kang Phibox, PDRRMC, asin APSIMO. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, maski dai direktang maaapektaran kang bagyong Maymay ang Bicol Region, mantinidong nakaalerto ang Disaster Emergency Assistance Response kang PNP Bicol. Huli kan pag-uuran na darani Tropical Storm Maymay na pwedeng magkausa subot ning pagbaha, landslide asin iba pang peligro sa mga delikadong lugar. Parti subot ini kan Bicol Shield na nagtutulod kan pagiging andam asin sararong paghiro sa panahon kan kalamidad. Sa Police Report, kampanang hinakbon sa Barangay Bagong Bayan Sur, daina maibabalik. Ang detalye sa report ni Cristina Valenzuela.
Mayo ng pag-asang maibalik pa sa Barangay Bagong Bayan Sur Syudad ning Naga ang kampana kang kapilya na hinakbon kang nakaaging bulan ning Hulyo. Inihulit na tinunaw na inikang suspect asin pinabakal sa sarong junk shop. According dun sa investigator, ini yung kampana pala is tinunaw, tsaka po siya pinabakal. Mantang ang junk shop na pinagpabakalan kang tinunaw na kampana ang nakipag-koordinar man sa Naga City Police Station 3 asin nagtindog na testigo laban sa suspect. Kaya naisangat kang Police Station 3 ang kasong theft laban sa personang inbuwalto sa paghabon kang kampana. So yung sa kampana, ang update ko doon is na-filean talaga po ng kaso. So nagpikit ka to through ordinary filing po. So sa ngunyan po, nakafile na ito and kung na po, continuous na yung pag-file ng kaso. So pinabakalan po, yun na doon kinuaming maging witness. Nagtaw mo siya ng statement niya, naki-operate man po sa muya, kung na-trace namin na dumangan ni pinabakal kang suspetsado. So yun po ang naging susi para ma-file tayong kaso. Sigon kay Police Captain Sara San Benaventura, hulit na direct filing ang pagsaangat kang kaso laban sa suspect at large pa iningon niyan. Alagad sinigurado man kang opisyal na pinagmomonitor ini kang kapulisan. Asin nakikipag-koordinar man ang PNP sa barangay kung saan nakaistar ang suspect. Sa record kang PNP, ang nasabing suspect saros sa mga theft personality sa lugar ning Kanaaman Camarines Sur, kung saan ini naarasto kang Police Station 3. Dagdag pa ni Police Captain San Benaventura, binugtak naman kang Police Station 3 ang pangaran kang suspect sa listahan kang Naga City Police Office para madaling mabisto kang kapulisan sakaling mag-utro ining manghabon. So si suspect kasi ordinary filing yan at large, di man to malawag sa reglementary period, kaya ang pag-file taning kaso is direct filing na lang. Yes po, monitor tayo kasi naka-coordinate po tayo sa barangay kung saan siya naka-star. Sarupan po nga siya sa personality, theft personality na saro sa paraikit talaga sa lugar na ito. And hindi man po sa lugar nilag mi na siya sa kumbaga inobserve mi na personahe digdi sa lugar baka maguturo. Para sa Janan TV 48 Naga, Cristina Valenzuela, Newsbreak. Inako ni Police Captain Sara San Benaventura, OIC Station Commander kang Police Station 3, na dainawawara o nauubos ang mga insidente ning harabonan sa iyang area of responsibility. Huli ka ini, mas dinodoble nida ang pagpapatrolya kumbanggi sa mga lugar kung saan perming nangyayari ang panghahabon. Dinagdagan man subuot ni Police Captain San Benaventura ang pulis na nagpapatrolya kumbanggi. Actually, di man talaga nawawara ang arog kaya digdi sa lugar Although, yaman man sa itong mga patrollers, labo-labo man sa indang ikot kan sa itong mobile, and yung mga beat patrollers tayo, man dyan, visible man sa mga area digdi, lalo na pag oras ng banggi. Dakol po ang deployment ni kang mga personnel, lalo na pag nag-abot na ang banggi, tayo yan yung mga oras na mga paraikit baga. Gustong-gustong talaga, makapirwisyo. So kaya po, nagdagdag kita ng deployment, especially during night time. Sa ibang issue, hulita sa kalabaan kang Peña Francia Avenue sa siyudad ng Naga, nag-aagi ang mga imahe ni El Divino Rostro, asin Nuestra Señora de Peña Francia pagtraslasyon procession kada Peña Francia Festival. Makakatabang na marahay sa Naga City Police Station 3 ang pagpautob kang crowd control, asin traffic management, ang training na pinag-atindiran ni Police Captain Sara San Benaventura manungod sa Incident Command System. Siring sa dati, liwat na rurusoon ang kalabaan kang Peña Francia Avenue kan mga deboto na mapartisipar sa prosesyon. Naghahalat man si Police Captain San Benaventura sa ipapaapod na coordinating meeting para sa pagpreparar sa seguridad ngunyan na Peña Francia Festival. Ang purpose talaga po kay ito is magamit so nanudan duman sa training digdi sa mangyayari Peña Francia Fiesta. Siguro enot dahil nga maabot unya na Peña Francia, ang barangay Peña Francia, lalo na digdi sa area ko, dakol talaga ang tao, expected na po yan. So syempre, dahil maiiwasan dyan yung madakol na naman yung insidente, especially po yung mga nawawaran wallet. So yun ang saruming inaabatan. Pangadua,
siguro sa traffic, kasi dahil dakulo ng mga magiging deboto, magkakaigwa talaga ning clogging kang satoy, lalo na digdi po sa area harami lang ang Basilica, yaon digdi ang Barangay Peña Francia, agihan po talaga ang area mi. So yan yung sarong mga kaipuan ming paghandaan. Actually po may mga coordinating meeting na naka-schedule this August, and saro kita duman sa igwanan tinaw pong mga duties and responsibilities, mga tasks ang Naga City Police Office. So yun siguro ang aabatan mi sa masunod na mga aldaw na magkaigwang mga coordinating meetings and preparation sa Peña Francia Fiesta. Padagos sa mga bareta sa Camarines Norte, saro arestado sa drug buy-bust operation sa Banwaan, Canlabo. Mantang 4 na sospek na may kasong attempted homicide sa Basud, Camarines Norte, arestado. Ang detalye sa report ni Juan Carlos Aguirre. Matrayumpong nadakop kan mga operatiba kan Labo Municipal Police Station ang sarong pigtutubudang tulak nin illegal na droga matapos ang sarong buy-bust operation sa Purok 6 Barangay Makugun, Labo, Camarines Norte. Binisto nadakop na sospek na si alias Coco, 26 anyos, soltero, vulcanizing mechanic, asin residente ka na sambit na barangay. Nakumpiskar sa suspetsado ang 8 pidaso nin saradit na transparent plastic sachet na may laog nin pigtutubudang shabu na may total na gabat na 3.5 grams asin pigkakarkulong standard drug price na 23,800 pesos. Na-recover man ang 500 pesos na kwarta na ginamit bilang buy-bust money asin pigtutubudang kalibre 22 na revolver na mayo ng marka asin kargado nin tulong bala. Sangunyan, yaon sa kustodiya kan Labo Municipal Police Station ang nadakop na suspetsado, kaiba ang mga nakumpiskar na ebidensya para sa documentation asin pagsangat nin kasong pagbalkar sa Republic Act No. 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Mientras tanto, sa suway na police operation, nadakop kan mga operatiba kan Basud Municipal Police Station ang 4 na wanted persons na nahahampang sa kasong attempted homicide sa suway na manhunt operations na ginibo sa Banwaan kan Basud, Camarines Norte. Ang mga nadakop, puro residente kan Basud. Nabisto ini sa saindang mga alias na Jam, Eddie, Ben, asin Kado. Ginibo ang pag-aresto sa paagi kan warrant of arrest na ipinaluwas kan Municipal Trial Court of Basud, Camarines Norte katakod kan criminal case number 26-3474. Segun sa orden kar korte, igwang piyansa na 36,000 pesos para sa temporaryong libertidad kan kada akusado. Nasa kustodiya iningon yan kan Basud Municipal Police Station. Para sa GNN TV 48 Naga, Juan Carlos Aguirre, Newsbreak. Padagos sa mga bareta, duwang dating rebelde na miyembro kang kilusang larangang Guerrilla South ang voluntaryong nagsuko sa militar sa Kawayan, Masbate. Pinagbisto ini sa alias Al na nagsurrender man ning duwang caliber .357 revolver na may 4 na bala, mantang itinukdo man ni alias Dodong ang pinagtataguan ning armas ka mga rebelde sa barangay Tuburan kan nasabing Banwaan. Na-recover kang militar asin PNP ang sarong carbine rifle, 8 magazine, 180 rounds ning bala para sa caliber 22, duwang anti-personnel mines, sarong IED granada, backpack, asin mga subversibong dokumento. Padagos man nangangapodan ang 65th Infantry Battalion sa ibang rebelde na magbalik loob na sa gobyerno. Sa ibang bareta, positibong resulta sa paggamit ng artificial intelligence, pinagtukar sa sarong pagtiripon kang Naga College Foundation Center of Rural Entrepreneurship for Economic Development. Ang detalye sa report ni Campus Correspondent Kenneth Del Mundo.
Artificial Intelligence o AI ang tema na seryoso as in luway-luway na pinagdiscuss ni Mr. Rudy R. Baldemor, Director ng Naga College Foundation Center of Rural Entrepreneurship for Economic Development o CRED sa mga estudyante kan Alternative Learning System o ALS kan Barangay Balatas, Naga City. Bilang institusyon na pioneer sa paggamit ng artificial intelligence, sarong oportunidad para sa NCF na darahon ang mga ini sa manlain-lain na komunidad para makapag-educate, makapagheras ng ideya o insights asin pagpapagirumdum na ang AI sarong teknolohiya lang na kita ang dapat magkontrola, maging responsable asin pagkakaigwan ng limitasyon sa paggamit kaini. Saro pa sa intensyon kan NCF na makapag-create ng mga proyekto siring kan AI humanoid robot, robotic, asin iba pa na pinagre-reconcile kan mga bistadong personalidad. Kun kaya sa lecture, saro man sa nakapukaw nin atensyon kan mga estudyante ang PAC Silica, sarong AI Native Industrial and Critical Minerals Hub na pinagpaplanuhan na na-establish sa nasyon na sinasabing madaranin dakol na oportunidad para sa mga Pilipino asin sa ekonomiya. Pero dapat aram ninda, ano yan? We cannot do that at this point in time. Kasi nga, it's a political question. Habot na nagakalit, makaibat yan sa diskusyon ng politics. Kaya pigataw na sa inda, mag-research kami. Kaya ako namin yan. Puton mo lang ang ChatGPT, ganun sa pagsilikay, tatawin tayo. Sa urulay na ini, mas naliwanagan asin nabuksan ang pag-iisip kan mga nag-atindir sa magiging impact kan AI sa pang-oral daw na buhay, trabaho, sa lado ng komersyo, pagklase asin sa manlain na industriya. Kadakol akong nakuha na mga araw kang mga robot, baga kadakol nang nag-i-improve pwede sa tuya na nagagamit na sa mga iba't ibang mga bagay, maging matalino kita, tapos maging mapagsuri. Dapat maging aware po tayo sa kaalaman po na dito na katulad ng AI kasi para hindi tayo maiwanan. Yun po yung naintindihan mo. Tapos doon po sa ganun po sa robots, ganun po. Madami na po, di ba? Madami na siya eh. Kaya doon na po ako, naangasan po ako doon. Sana ipagpatuloy lang po para may marami pang matulungan na iba po. Marami pa doon eh. Mantang masasabi na ang technological advancement maikokonsiderar na mekanismo sa pagpaparikas ng trabaho, responsibilidad man kan lambang namamanwaan na ini day gamiton sa salang paagi. Para sa GMN TV48 Naga, Kenneth Del Mundo, Newsbreak. Yan ang mga bidang baretang nakalap kang mas pinakusog na puwersa kang GNN TV48 Naga News and Bicol Affairs. Day malingaw na i-follow ang samuyang official Facebook page, GNN TV48 Naga. Padagos kaming mahatod ni mga baretang garantisadong nangingenot asin napapanahon. I-hit ang subscribe button sa samuyang official YouTube channel, GNN TV48 Naga, para updated kita sa mga bareta asin istoryang bida ang Bicolano. Ako po si Chris Palomania asin ini ang GNN TV48 Naga Newsbreak. Sa NCF, tambayans are not just tambayans. They are a place to vibe with your people. It's where Tigers connect. And sometimes, it's also the best place para huminga. This is where our stories stay long after we leave college. The quiet witness of how we built our future.
Pakiuwin ko na po lahat yan. Humble beginning, global end. NCF, world-class affordable education for every Filipino family. Okay guys, may papakita akong number dito. So, sino yung gustong sumagot? Okay, anong number ta? Anong number? Wow! NCF College of Teacher Education, where passion meets excellence. CTED offers Bachelor of Elementary Education, Bachelor of Secondary Education, and Bachelor of Physical Education. Future educators are shaped through technology-enhanced classrooms, modern science laboratories, and specialized learning spaces that support hands-on and interactive instruction. Secure your career and be a future facilitator of learning spaces. Hanggang dito na lang ba talaga ako? Hindi, lalaban ako. Mataas pangarap ko. Alam kong kaya ko at kakayanin ko. Nak, kaya mo ba? Opo, pa. Kakayanin ko para sa pangarap. Pasensya na po. Hindi ko po kayo napansin. Okay lang, Jed. Is everything alright? Okay lang po, sir. Pasensya na po ulit. Jed, parang hindi ka okay. Is there something bothering you? Sir, sobrang pagod na po ako. Parang hindi ko na po kaya. Jed, naiintindihan ko. Mahirap maging working student. Pero ngayon ka pa ba susuko? You're almost there. Malapit ka nang maging CPA. Kapit lang. Self-Condestinary, Gold Medallion and Flag. At para sa mga nangangarap na maging isang accountant, maging financial executive, o maging information system professional, padagos lang. At sa gabus po na naging parte kang sa kong journey, day ko man kamo masaro-saro. Gabus po kamo naging parte para ako maging sarong CPA. Ang Lord po ang magbalik kang biyaya na tig-share nindo sa kuya. Thank you po. Here at Naga College Foundation, College of Accountancy and Finance, we champion your way.
Experts emphasize the need for college education that prepares students for the real demands of the workforce. Are you worried about your future? Build it with engineering. Establish stronger foundations. Develop the skills to design and build structures that support and strengthen communities. Develop smarter solutions. Create intelligent systems and innovative solutions for an evolving digital world. Utilize precision and technology to understand, measure, and shape the world. Here at Naga College Foundation, we don't just develop skills and build systems, we shape engineers who think, adapt, and lead. NCF College of Engineering. Ano nga ba ang go bag? Ito ay isang halimbawa ng go bag. Maring ito ay isang maging backpack, duffel bag, or sa pagkakataong ito, ang aking go bag ay isang dry bag. Ano nga ba ang laman ng aking go bag? Tubig, pagkain, at gamot. Hygiene kit. Meron pa ako ditong sabon, toothbrush, toothpaste, at shampoo. Flashlights and headlamps. Advisable na magdala po tayo ng power bank. Of course, your communication device, notebooks, and other documents. Duct tape and masking tape. Working gloves. First aid kit. At this moment po, naglagay po ako ng dalawang klaseng rope. Raincoat. Meron po ako ditong mirror. Extra batteries. Whistle. Ang layunin ng Bureau of Fire Protection ay ligtas na buhay at ari-arian. Sa muli po, ako ay si Fire Officer Juan Baquero from Bureau of Fire Protection, Naga City Fire Station na nagpapaalala, laging maging handa para ligtas sa sakuna.